Mungazaziwe bwanji kuti chidwi cha mkazi chachoka pa ino. Palitu njira 10 zimene mungathe kuziwira zimene izizi. Njira yoyambirira communication drops. Chidwi mkazi chikachoka pa ino amayamba kuyankhani mochedwa, komanso amayamba kuyankhani limati one word answers. Kwaswera bwanji ka ino. Ndi zina zambiri. Ichiso ndi chizindikiro chimene mungadziwe zonena kuti chidwi chake mkazi pa inuyo chayamba kuchepa oro chatha kumene. Komanso amapanga stop initiating conversations. Mkazi uja amasiya kuyambitsa macheza. Ndi mmasanduka inuyo nokha. Good morning, good night, waswera bwanji, wadzuka bwanji. Kumangokhala inuyo all the time kuyambitsa zimene zizi. Komano iyeyo zosamukhuza zicha. Chifukwa chimene mungadziwe nchonena kuti when someone cares, they try to stay connected. Komano care imene ikamba kuchepa mwa iwo, they try to disconnect themselves from you. Njira number 2, no effort to see you. Mkazi chidwi chikamba kuchoka pa inu, she avoids meeting you up. Komanso amatango panga cancel ma plan. Mwina ukuuzani I'm busy, even osapanga suggest so nthawi inayo timukumane. Ichiso ndi chizindikiro chimene mungadziwe zoti chidwi mkazi chikuchoka oro chatha mkomwe pa inuyo. Komanso chinthu cha number 3, her energy changes. Ma energy yake, mphamvu zake zimasintha. So she seems bored. Inu mukamumuyankhula ora kalimozi ndinu amaoneka ngati waboweka, amaoneka ngati ali distracted, amaoneka kuti ali emotional distant akamayankhulana nanu. Ichiso ndi chizindikiro chimodzi chimene mungadziwe zoti chidwi mkaziyo pa inuyo chikutha oro chikuchepa. Komanso china cha number 4, she stops caring about your life. Moyo wanu uji samala badaso alibe nawonso ntchito. So curiosity yake sikhalaponso kuti afunse kuti tsiku lanu linali bwanji, kaya magoals anu akuyenda bwanji, kaya ma feelings anu samapangaso care kuti kaya makwiya, kaya makusangalala, iyeyo zimasiya kumukhuza zimenezozo. Ichichiso ndi chizindikiro chimene mungadziwe chonena kuti ndiye kuti chidwi pa inuyo chikuchepa. Komanso chinthu cha number 5, no physical or emotional closeness. Chidwi cha mkazi chikamba kuchepa pa inu amaopa. Kapena kuti amasiya kuti mukumane or pakhale emotional closeness. So amaopa kuti muyang'anane face to face, timati eye contact, or amaopa kumugwira, musandigwire, or ma compliments or any form of affection kuti muyambise kena kache mkazi ukutalikirani. Ichinso ndi chizindikiro chimene mungazadziwe zoti chidwi chayamba kuchepa kwa inuyo. Komanso chinthu cha number 6, she treats you like a stranger. Mkazi uja amayamba kutreatani inuyo ngati ndi mulendo wina wake. Nde inuyo ndi pamene mayamba kufira kuti like you are forcing things. Mukukakamiza. Mukukakamiza zinthu. Iyeyo amatha kuyamba kumango kuyankhani chifukwa kuti ndi waulemu chabe, out of politeness, komano not out of desire kuti akufuna kuti aziyankhulana nanu. Komanso chinthu cha number 7, she doesn't get jealous or concerned. Samakhalaso ndi nsanje or samakhuzidwaso kena kalikonse. Chifukwa tukansanje kaja ndi normal tukamzimayi wina aliyense inu ngati mukucheza ndi azimayi ena mkazi wanu wokukondani amayenera afire kansanje. Komano akakhala kuti interest palibe pa inu amasiya zimenezi. So ichichi chizindikiro chimene muzidziwa kuti pali detachment happening pakati pa inuyo ndi iyeyo. Komanso chinthu cha number 8, she invests in others not you. Mkazi chidwi chikamba kuchoka pa inu amakhala active komanso bubbly with friends or other guys. Komano amakhala cold towards you. Kumaseka inunso kumadabo mkazi wanga amaseka chonchete akusikomatu kuseri kumene kokonda anthu ena. Komano akangobwera nyumbamo sakusekanso. Chimene chinso ndi chizindikiro chimene muzadziwe zoti interest kapena chidwi chayamba kuchepa pa inuyo. Komanso chinthu cha number 9, she tells you indirectly. Amakhala indirectly akukuuzani kunena kuti inetu I'm not ready for this relationship. Kapena you deserve someone better. Ena amatha kumapitiriza yankula zimenezi. You deserve someone better. Iwe ndi umadabwaso someone wake so dear. Kesa mkazi wanga ndi amene yuyu. Imene yeso it's a big sign, it's a red flag. Yonena kuti something is happening. And it is amatha kumakuza, I'm focusing on myself. Don't bother me, I'm focusing on myself. Ndi zina zambiri. Iziso zimakhala zizindikiro zonena kuti akukupangani let down gently. Pang'ono ndi pang'ono. Akufuna musiyane pang'ono ndi pang'ono. Chinthu cha number 10 chomwe chomalizira chidwi cha mkazi yozakhala chikuchepa kapena chatha nkomwe pa inuyo. Your presence doesn't change her mood. Kunena kuti olo inuyo mupezekepo munachokapo even 2 days 3 days muli away mwazabwera mood yake sinasinthe. Sakuoneka osangalala even akupangani confused inuyo, you are not so sure whether she's happy or not. Ichiso ndi chizindikiro chimene mungazadziwe choti chidwi cha mkazi pa inuyo chikutha kapena kuti chikuchepa. Ndiye mungapange bwanji
chofunikira kwambiri mukapanga sense kapena mukapanga notice ma red flags amene wawo ndikukhala naye pasi mkazi ndikumufunsa kuti kodi what is happening. Ngati solution ilipo yoti nkukhozera mavuto, then you better do it before it's too late. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.